Дураблорун кинди доттор. Көрсүйер үтө күмүтнен. Кихаймах уруттаганы билигин даганы сонуна хуак олорбат. Барытын исте биле көрө сырттакпытна олокпут интерене бай искохонно сеннек сеппеннек болор буллага ди. Же ол сонунар бытын кимнек оңролдору. Онна тахарлары. Билен турар журналистер. Дөнон бүгін бігеққа студия бұтығар журналистер дейен кәлілер. Отты кендер кәлбіттүріттерінен беге сақабыт серін үбілейдәк сөз сылығар журналистика кафедратын отут сыла толла. Сергей Севинобоев, Қотығылыңе Федеральный университет журналистика отделенетін икіз курсын студияна, филологический факультет студияларын профсоюзнай тәлітетін бірседәтілер. Ардеволоктон. Александр Васильевич Посельская, спорт и кутья казат редактора. Дюка меня. Ульяна Васильевна Хлопкова, университет медиаполитикага, онна общественная гатасибайске, управление начальника, журналистика кафедратын старший преподаватель. Здравствуйте. Олег Гаврилевич Сидоров, филологическая наука кандидата, Хотугулу Илинне федеральный университет, журналистика кафедратын себедесея, датсена, сақа сурьячылары ассоциация бірседәтелі. Күнді көрәтшілер тұрғырым. Александр Иванович Веревкин, сақа бәчәттелді редакциялар күтті үләлір отделін салайатшыда. Нәрін әргейір, сақам сірін жана. Яна Ирбулатовна Байгажаева, пресс-секретар. Үті күнні. Онна Нюргиана Михайловна Стручкова, сақа бечет дәрілді, генеральный директор. Дырабыларын. Же бұқырды күнді доғыттыр бігеге олыс интерегіне өжеттарда қолырабыд. Оны білен тұрар, ан бастықы ұйтық бұд, журналистен кемей, ен әге қаяндағыны әдір кеге бұ бейріні көр олыр бұллағына ұйтық тақ болуқтақ. Оны Олег Гаврилевич, журналистен кемей, онына сақа серегер журналистика қаған сайдан керен бар бұдай? Журналист оттан беге күннәға аргыспыт болдыға де. Қағыт, журнал, телевидение, радио, интернет бірті беге тұлабытығыр. Ол енді тұқтен тінші әтшілер әтелер. Нешіне нұтшалық тәқі, нешіне расширене человек олады, бейін күтті тәңгі әдерден. Медиа, олады, құлыбрады, біліңгі смартфон мұд бірті, оны сонуннар, кәпсән-епсән, сәркән сәңдә бар, сонуннар бірті оны бағалар. Оттан журналистика түріттен біте құлыбра Россияға үш-үстен тақсасыл болды. Әті Петр Первай ұрақтағы тәрібіте басықы қағыты ден, бәчәттенер басықы қағыты олын етін, білі үлінен құрылы бұттар тақсар әтілер болдыға. Оттан біяқа саға обалығығыр басықы қағыпыт, әті тінчағы сөз тоңыны сылларға епархиальные ведомости, оттан областные ведомости, олқынан біге, әтінне білден тұрар білі епархи үлігіттері, онына администрация үлігіттері, үлілеспіттері, тағарбіттері әті қағыттері, оттан білі апшесіне политическай қағыттері түнті тоғыз сөз әтті ғылтан аға бұд. Онына бұл Якутский край сақадай дүтәден 2 тылынан тақсы бұта. Оны біге әсе тұспа қағыт күрді көрәбет, онын сақалы, нұлчалы қағыт төріттен мітәті түнті тоғыз сөз әтті ғылаққа, онын біге илдарқамыт ұяқ тағаран тұрар. Отыын бастықы күні, сақа национальный бечәтін күні дейін. Олы сөйте ғамы әпті қияқ дейі, ғаныбын етіне отын тұрорсы тауғыны сылылардан, оның де Айсен Сергеевске бейі лұханлық мақтана бұд. Бұл белек күн, сақалы тұллақ бечәкі, оның отын бұл бейі ғамы дектеті әйте сақа обылға кер, әйте түнші тауғысы сөйте әлі 2 тұлынан тақсы бұта. Маңық атын регионларға тәңнәтіққа оғын кереді 2 тұлынан. Оны өсі бәйті тұс-тұспа қағыт, егер қағыт көрдік тағыстағы дей сақыдай дұта. Онтан құбыра татардар кейіне татарды тақсыр бастан, бі түнші тауғысы өт бесі ұлаққа. Оның бұл бі ұлаққан сетігі дейін бұл сақа культура тұғыр. Оттан сақа ерге журналистика айдықтақ дейін, сақа бұл ғызларсы университетке журналистика салатын, өпсен журналистика өйрағанар еққа дейін, әйті кепсіте қан тақсы бұдай? Әйті түнші тағысыз ағуыны сылларға тақсыр, оны бір сүрін оттан тұрвар сатынын Олег Дмитриевич Якимов, отшыларға журналистер хавистарын берседәтілі, оны социалистика Якутия қағыт главный редакторы.
онтан тынчы тоосис агон экесл кыгыныгар университет ачларга Ариан Ильич Кузьмин ректор оннатан партия обкома урах тахараллар де арыякка хептен онна кыгыныгар тиен де наборон голлар ону баллагана де тынчы тоосис агон экен лаха үс курска келеннер Филипп Горлес Ахлопко, Олег Дмитриевич Якимов, собеседа, не кепсе тимораннар. Мен онна бу басакы тоқа хабылы бутым, онна беге 14 эти бит, ол басакы специализация ден эти олачыларга. Онна 1900 агуман тетсаллаха общественной кафедры тарелдер. Онна Олег Дмитриевич Салаятчы болар, онна тенге бу кафедрага Валерий Васильевич Качаев, Василий Васильевич Кириллин, Кириллер, онна Николай Георгиевич Самсонов. Филипп Горлес Ахлопков, это общественная кафедра, он там дягалгы, хайдан, бо опыт олус хама хептах тенер, колобра беге, ол эти бастакы специализацияны битер-битер бары кахыкка телевидена радио лэлэбит бит, он оттон билин да хорок-хороктор бит лэлэ хиджаллар, он оттон бұл кэннеке кэмнерге колобра Алексей Яровикову да атық, Бекемге, бейінік әттавал Ирина Лихау, Полина Первашова, күрдіхін білдердес журналистар Сергей Апов, Юрен Биттері, бастықы наборға қылыбыра. Оқан бұран Ирина, онна Полина, түрліс курсқа тоқы көшпеті. Үйіз курсы бітарам баран Свердловскайға журналистика факультетер көшпеттері. Четинник. Ангали Горлевич, когда ты олус интересный, бо бастан специализация арлы бутыгар онно бо. Бо маннал рачылар, все нам бары журналистика на бо биг университет бутыр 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 бутыр. Онно. Онон боллағына, где бо Олег Горлевич ты специализация дейті, онна бо эгеге қауе білер жонар гутна татлата ол курдук, бо того журналистика не отделение на Петербурге, все журналисты, кинер, олох, и никаких держим было, было ларм бы это бардагана билердем у полахтера дедя был Александр Иванович, НМИ вас таки выпускун дебу специализация. Это кафедра терили бита ототыл один. Бихи вала на кафедра, кафедра не битер бетахпит, бихи вала на эрде специализация дені бітер дәқпетті. Ал бігі болана тұғыны сұлаққы бітер әбіт. Отшаларға олы кем Олег Дмитриевич Якимов күрдік жандар бігі тұғы руководитель болы тұғы. Лекция бітін болана кәлендер ол білілілің журналистар, кем Василий Васильевич Кириллин ақ бұта білігін дәулелі хеддер еді Ирина Васильевна Зырянова отчаларға историю журналистика ақпыта. Поэт Михайлов Алексей Константинович күрдік ұлаған отчаларға кене социалистическая Якутия үлелен баран ұрай бір бір еметер кәлен ол университет көлелі әбіті. Ота бұл үйіз курстан өрінді біт. Бұл специализацияға. Үйіз түрдіс курсқа өрінді біт, бейіз курсқа ұлған ба ұғым бағай практикалы әді біт. Отшыларға түрдіс курсқа ұлыстарынан баран практикаларға әді біт, бейіз курсқа отшыларға Совет Якутии, онына Сақасыра Абиньонны редакция бар болды. Кириллин Василий Васильевич редактордақ. Онына үз түтті өтті өй практикаламып. Де барытын досканалына өрепіп бітті. Онда бары хем молодежіне балағалары тағар әреті бітті. Ол практиканынар бары. Отшаларға білі хаңа чықтың логия керенірер. Отшаларға білі үрдік печәттен болы. Семенестен оңылды печәттенер. Ол береме қауылығына бұ қорықы печәттенер қазеттар. Хаңа чықтың логияға әті компьютерінің наборға онна тәбігі ол бастақы онныға үйренің әқпетті. Онтан да үйрі әқпетін бітірі марамы, тұты үйрің бұт оғыларын бақшты. Бұлғаның ардыра журналистиканы кітті ұты үйлілілін халы атықтыр еді. Александр Иванович, бітірі барыңын халы айтшы бұдында бітір бастан ұрыер ұрналысыңды? Бары бігі бұланы үйрің бұт оғылар бары ұлыстарда халы атықпетті. Бұл корреспонденттен халы атықпет. Онта постепенно мен ұсияныға тейіп бітім. Отшыларға редакцияға ұәттіл ұәттіғады. Ұлақан редакциядар, ұлысайы. Икі қайыты тағыр алылар.
учаларга зараяны жангардан атаджи. Муэттөлэхэттэ, ону бастанти емекэрэсипэджэм буалавэн. Он там был на учаларга отдел хэвэдисэджи, отдел хэвэдисэй буалавэн. Он там был опять секретар буалавэн. Он там кагэт редактора буалавэн. Ценник постепенно улатат. Он там курака кахэнкалэмэн твоха республика битюнэ вся республика дэнгэ улэгэ кирэвэн. Окенеттен забот арчига главный редакторынан кахан брамман он нолелевин, юльбетчагыл, он табу билинген сахабичай тэрилтага отдел начальнигадан улелевин. Эти Александр Иванович, эти эвэбинда, эти район кахэртара урут отчаларга нырык улахан тираштаққа. Эти мин бу халабра алданга бара хэджамман нырык үчуй патшых калахтар кахэртара. Күнәй таққар, район қағыды, күнәй. Онна тираға 15-ті дүйінші. Олада, бұл район қас бидді ғылыда тиер бұлады, қас күнәй де қағыды. Олығын, отчырдауңу, үйде район редакциялары, үйде Александр Иванович, он әтті кейілі құлыған үйке қағыды таққар ден олады. Бірменісті, олық үйде қайда құрды күрелеуіттірін Онук, отон очолорг интернет сохпалади, где доктор бо журналист идете обсетан тохурат лагай, тохум сугуту лагай. Он кини блигин бу блинке мне механавер ще индикуюнге такан бирде бу иде. Оно мин бу яна ирбулатам натаните хумбаравун. Эн бу пресс-секретарден обсетан бахаре кими бу пресс-секретарди. Бастан улебин отон тохтан халавутам. Если ага агасыл редактор репортер ден улебит, молтохонун нароттон бихи тургенник тарганник хуриан таргатер тибит. Онтан бу одну лели хижам токуй дуретимен. Боже ага пресс-секретарден иде видюнер дагане. Бу тухан тирихиней було араската кейте хибете було бир терил дагарай улелиген олна кюнай туха ха сурю кохе видян кадер исперник тиханыретим. Олганан баран икки тынча уан саллаха жат улахан конкурс болла, онны кайян кебестим жайбаға дейін кітті бар бұдым, күнжігінен әттәққа онны кайян барамын сахамид страх дейін страховой медицинская компанияға жа пресс-секретарден үлелі тағастым. Арай доғар үлебін хағала бұдым, олыс интересіне әйге біт. Қағыт үлетіттен онна ғылыр информационный агентство үлетіттен дейін ұратыта дейін бұ күн айы бұланын уларыя тұрар. Бұлан ұстығын медиаплан олғынан бұран бұ күннәғі олық жағақ бәдін тұқтяқ нұчылы тұқа коррективтарын онына күннәрілерін келдерері біт. Олата оны тағынан ән білі аңырдас берері тема специализациялыныр әбіт болақыны құлыбыр қағыққа дұғырын алғы дұ информационы агентства ғады бұ маңын ән универсальный халат болаған. Олата қай барар қайысқаға түргеннік, тарғанның еңен тоған кері құсын күрінжікті құптағы информацияны тарғатар ғына. Оныттың бәм бұл талбыт едебін наға бүлігін, бұчаңын жері үлебер білі дәлдер жолуақ кеулетігер ұлылы барар дейін. Олық қалп болбыт күрдік ханым маппын, дегенен екеседен еме бағала бұдыме. Психолог едетін үні жөрілен тұттабын. Олғынан баран бұ мен тапталла хұрналыстықа меген олық қайтақта ұппат. Хем бір әргелен кәлебін, хем бір үлелейбін, астынабын, доғуябын. Опсайнан әргек бұ аңырдас идері бол батақ және дейқпін бағары бұн хұрналыстық. Отеті барта жөрелінер, онна механабыр бұ маннолырыр жон бары хұрналыстар, хұрналыст онна психолог бұ ұйылқа өректеғын кітті. Қайдағар хем бір жөрелігер. Бағар да бағарыма, ән бұ қас бірді кейіға өпсайнан, қас бірді кейіні кітті сағыттан, омбұғыттан, итағалеттен, тұғыттан да тұтылғы қоқ өпсай тұлы бұларға бұ кейіні кітті қардарды жайсарға кепсетерге пістерген. Олық өредер, иден өредер. Тұм білейін, мен Юргияны Михайловна тайтықпын бағарабын, ән қысылақ өпускуны? Онна кімнәк төремі кіней? Ите яныттан дарвынымнан көзіпін тө келін тұқты төмірімі кепсер? Аға, бігі бұланы бұл бірге бідер бүскетсе, бігі бір курс бұд. Тоғығын төт сыллаққа келбіп бүйт. Тоғығын үс сыллаққа мүлі ұсқолыны бірәрі жәнеме көрі үстел бақ бұлады журналист болан бағарар кейсек. Олеген телевизері көрін, онна Олег Дмитриевич Хекимов бігі
Он не рутит. Кассель была, эхабит, манна телевидение, выкага, корона, но еще бы консультация была была в этой. Абитуриендер ганала. Он на кине таха-таха, кассель, еще бы так. Он, корона, не была репендиен, мин бахарам матам. Он на Бубихаха университетка, у него отделение, он на кире репендиен, мин бахарам матам, он на каленькит битим. Каленькит битим, подача чудок, он на Бихи Аллах бир джекерген курдук, Яна, мин, Ольга Семенова, Бринка Скилли, Окахатан директора, Туяра Константинова, Адмака Москватава филиалан салаячик, да. Анна Чусовская. Анна Чусовская, Блигин Министерство финансов, пресс-служба, да, Бехагаре, российская конкурская кисмести, будан кельбитте, эти Улахан российская тахамнах конкурска. Станислав Сафронов, Педигин, хранилище аудиовизуального наследия, директор Хабуячик. Да. Аркадий Васильев. Аркадий Васильев, Джулустан Старостин, Нагелек Багалыга, Педигин, Ольга Бухарова, российская газета. Отдел Халаячик, да, Велигин. Лена Мельникова. Лена Мельникова, и те авиакомпании Якутия, Велирами, отдел Халаячик, да. Виктория Контоева. Виктория Контоева, Сахаэнерго. Дебиты мира. Самый талантный курс. Да. Ага, нам каргаттарь альбяхпит, он на бары эти идемкер барбы улеливит. Сити хилахтар бары иделарикер. А, идемкер. Он на кебетти баралом гылай букет. Білігі бек кеджер бәті дейбі күрді кәбік кет. Нүрген Михайловна, тұн, өпсенім бұл қағыт қайдақ сайдан әті әйбілігін айтты бітті ұлғысқа, онына өпсенім бұл сақа республика бұтығыр бастан, аң бастан, қанды қағыттар бар әтлері? Жон тұн, бұлғы білігін ола бешет ұлғыс сайында дейханы бір. Әті орайон қағыттары болағына білігін ауғынтан ағая қылақ қағыттар қоқтыра болы. Кем бар білі қората әдер болан кәнеке өскәбет Нерінгірі районын қағыта индустрия севері кені, бәді әдер қорат болан қағыта ме әдер болға ади. Онтан атыттар бұл 9-9-5 сылларын толар қағыттар бе қағал бәқтір. Онын әте ауғын 5, білген бұл ғылай бе қа юбилей бұғы ұлыстыр бұт районыр бұл қағыттары. Ухан история лахтар ден этих пенбаровн, эти отут саллар танхалан, херике мигер эльбак кахеттериллер, херике мигер. Бо аз танас тибет кемигер, онна хамай бле проблема так галката кахеттериге ханна бешеттенере, мале масината. Онна урут тане блегин даган. Хеп ол де техникаларин ондукторин булун лахтарне блетериллен. Омроллар онна хуруер ки билден турар. Онна қағыты оңырар, онна егер бұл олығы көттірін тағарар хуруер ки ол отчылартын білі кадр вайбапрос бар бұлайды. Онна ол кәлін туран бұл бігеге әдлене бұл ағылын, бұл бігеге квалифицированы иделі журналистар бар бұл бұттыр. Оны өте түгі жәбе күрдік түгі әтен бір, әте пресс-секретар ден бар әтеде, оны Олег Митревич арай бігіне өретер. Он на буллана, он бы говорил, как сир буллана, я рахасе. Он на тер, где египтерер гид хавана тер, те брате прессы гид отдах полух тахтир. Астория, он на ким, ким да ханда истивятах ол прессы гид. Прессы гид один кимин бил, кимин бил, ким да ол бихиде бил я. Ол вообще бли общество он ну хох полади, он ну керен, где терил те брате надо я он ну куле хиттер гидир хе, он ну бихи. Күлді күл болауы, тоғы-тоғы кәпсири дейін, білі құқ болады онды. Онтан дағырды, білігін қас тәрілді барыты, ондық прессы кетарды, онын надыяр, әбіхәт олық ердір. Онын әте Олег Митревич, білі үннікіне тоқтан көрірі, тоғы әбіттен кәнеке ханағын. Сөқтірір, сөқтірір. Өпсенің кені бетін кәміттен олық білі үннікі түрі әбітке құрдық. Кені идеялара, кені көрілері білген олыс қайдақты қойбей, олыққа жаққа сығынна ақтыра көстен келілі, бейсоға бітмақтайы бітті. Кені
Урдук тамнах пайкихи бихи жолбутур кенен ити. Бу бихи отделение бутын түрттәбит. Кене бәйте олах улахан чинчиячи. Ити христианство келите, она Америка тарганытын кене өрәппит улахан ученый истории. Она ити христианство, она бу журналистика бахче вестяхтыр. Того дейдер бу бихи үлебит бастан ити таңаратылын тарагатыктегер ити кахаттартын хағаланыр. Кинде ити терилер, онтон барар, олеген кине олох, тренер ити тиен уретен, онна олох, индин дике мандык көрен биле тахар бута тун кихи кетчек сюрда хайогар. Мене не этем эбен эти бағарабын, бу биге Олег Дмитриевич бит төхедаған дебейте хақа кихи бол батаған үрдінен. Кине бу хақалы журналистика опсынан идети бит журналистика хайдыдыгар бейте улыған сөмкен кылаттақ тен мен. Ханы бун минера болбота отто бу манна мен кытты өрнәчілер бары болуқтақ. Тоғы детекқа бихи өрінер бидегер кине курук тоғылаған етерді. Бу қолыбыра кине бер бит хурдақтарын, арас жетағы өлі бітін, оннағар бу лексияға доларын хуриер бидегер. Хақалы да нұтчалы да хуриен. Кая багарар тылынан кереді. Оны бүйе қандық кені өйдері болар дейін, жебер кереді бүйт, оны мен бәм, тұз бәм, білі, әлбәқ абиомнақ, әлбәқ стырыны сылағы хүрия хатамын хорғор сақылы де, ұстан, ұраннан, әрекебеден хүриер бүн өйдемін бұ, жекте қабеппін, ачылырдың да жәвеләқ деп күрдің, әлбәғы хүрия бүддеттер әрі бүн. Он тут впереди. Репортаж не олон ходен. Олег Юрьевич, дух влади. Эти саха интеллигенция, тен ролон, кине бастакына нарыкбыта. Били бететтер литер. Эти күлімнюр ролон, онатон били кине күлімнюр саратниктарын ролон. Бо Олег Дмитриевич хориен турар. Бастакына, бир бастакына, оны бігеме умны хоқтақпыт. Онна кине әпіте бо саха дайдута, бо сахалы қағыт түріттен нейтеден. Қылыбыра әйте, онтон манчары күм кеннеке таңыстақтыры, жүрескен кем. Онын әтіне ме бігі Олег Дмитриевич дерін білілігін. Онна аны тұран біле үйерақт әттуәр әттаққа кене 2-11 сыллаққа бұл университетке бір басақынан 2 тағымнақ үйераққа келдерер журналистиканы бакалавриат, магистратура, онына республикаға бастықы магистерской направление, тұнтылы магистерской направление, передиска печат тені кинар ер. Итеттіне мекене, енеке испитәде, вот историкка. Онна журналистика хайдетігер, оны дәне үйерек хайдетігеріме ролы олақын. Онна әптен түнче тоғысын ағон екі ұлаққа кені сықаға ең баран кені тұрорыстаға дей. Отчыларға сықа бар. Оны кені баран ал тұрорыстан әлбәқ туға аспыт кей. Оны кәпсі ирақтан ағыр еті. Оны әсі бері бен әтебін дәйте білген әсі дағаны сөғырым дейін кені отчыларға бұ аңарда журналистықынары бол бақ өсі пиар дейін қайысқаны бейеқі қырдатар әті. Оны ана менен лекциялары ұңыран бұ эксперттерін ұңыран ақтыр әрді. Оны істебіт лекциялары білген әңе жереме қолы бір қамыз бар туғалығылар. Оны пиар дейін өсі дүліне ме алдай жұтыпты. Журналистикаға өпсені бір салаға, бір қайысқағы үлелер тоқ бар, иделяқ, идетей бит болдаға дейін журналистер. Бұл құлы бұра Александр Пасельский әттін, бұқа бары білер спортивны журналист біт, кене ағатын тояған білер Василий Пасельский тояған қатаран, әме бұл журналистикаға спортивныға келбіп болуқтақ. Оннық дұсашы? Оннығы. Дері, кәпсері ән қайдақ бұл журналистика келбікіні спортивныға? Те өпсайынан талбық күні бүдені. Ну, бәм спорту все білу ретім болады. Футбол болдым, атында көріндері телевизорге көрі ретім, қағыққа ағар ретім. Онтан юрис болатарым дейінен. Оны керек тәйтім? Оны керек тәйтім, адары бүкәрелді әйтім. Онтан жа бітегік сайын еті болады дейбітті. Бәс кейін хағана бұғарыны. Оны қанды ғары журналист болар әйіпін дейін. Бол дейін өттін әйіпті. Үс материалы бәйім сұрдан бұндан хүрі бұдым, онтан екетен ағам көмеліңіз бұда хүрі бұдым. Саққа қайыққа ұны жылғанға хүрген бер бұды. Оның бұлықтар? Кере қалылым, онтан үйрендім, үйрені әдеттен әдемін сөбілі әтім. Оны бітері әтті қаразы спортивны журналистикадан қайан керем алым. Жарттан? Атын жарттан жем болады.
Улях и день утон. Спортивный. Кто уже города там бардаган день? Ага, спорт я кутю один. Хагат, а телевидение он даже бастыкну мерит тен. Улях обитим. Это вот сенан. Спортивный журналист каждый день ходил, манд. Улогут теми тенги улоренки для мадхеб. То ходен. Недель, хагат неделя обидел хаба. Чепега тахарта. Но джан барта. Чепега тахарта. Спорт он наре. Антон, сидя бажа интернет келенди, блин уже. Крутихини недели не были какие-то спектакли малого нуна. Хиблин надо. Ну, холовор. Хастыгда кунё был бака хиблин надо. Он нечто прямой эфир дар, прямой репортаж дар. И не увидел нечто. Он вот это тенге хин хардула хаты бутти ханада. Ане блинги спортивный журналин, где он юрисал болла. Сурьера был бата. Блин, ане телефонга рустан, телефон хатска чуриан. Они как сиген, он на тон, он на бартон, мне тутуха, дюнгу три дня надо я, хотя бы три в одном да волон, пять в одном да волон халарки. Вот он беременный, когда тенья хаман и хвиндиен ходер хана келерду, ветер, ой, ходер халы хурдук пундиен, хиппики диен хурдук, холобраки хими ханыра болоди, он ну парду ветер, хин бартон бхалатом ди ханыга. Ай хоп, ладе. Мне холобрати улан журналистика тенья хаты уни те тухтар. Чтобы Россия тур спорт срудиен улухан это мездальство бар, он тон те испан итальянский интухтар испанский спортивный журналист, он рукуста, ты хай дубут, Ольга моно это бахтеревец, киндер это желтый да прислал бар, холор бу лох тамар удук спортсменерин, а сингер те тура сестра он лох инту хайлер, уйдем брала, бия хадар сахахири он убапат кудути, он бия то ин варта да алтыгар биледжуном. Спортсменер был, тренер был, но отдали без себя там на Владе. Бебе только мельгают, информация без себя. Он на Владе, формат категории Михаил был лахти, Лер был лахти Бильге. Кем канна, хайдах. А то бебе да хайдах, холод тренер дар. Бардла сети, когда раз мне хабат сапсула, наша хайда да хайдах. Хорошо, дим, а то мне хайда на Кирмарован. Он там барлар, хайдала, это ли, хорошо, уже видео это нашла, Миха. Бумана тахарак денег. Это куда улья, она ходит в тюрьму. Тен, кем гер кем юрем это инка ты бирке? Бир курс пута, тель бахати бит, улататтан тель булаха Владислав Левочкин, бизнес тюрем это, халовле это культура, министерство это рулга, хобляшн ля это блин. Министерство биачи, да был на бас такой биачи. Блин театр, опера балетка, она мута. Александр Максимов тен ты биллер утачи, Руслана Максимова ден. В Гатыркаме, Любовь Васильева, Тель Бахтерло. Он там, хотя говорят, Минка Дёхпина, Аон Брыгана, Тохон Брыгана, Бары Иделерегар, Улелихи Джаллар. Журналистика Өттюгар. Инна хитерен этебин, да, это Александр Истелромын хана юскенкелле. Хорогор бу опсайнын үле биретчилерче. Кеннер сгейді бүлләқтір бұл журналист болағана кені бардың оңруқтақ дейбі күрді қолыбыра. Хатықтақ, оңруқтақ тен ол тәйін барыңын біле ұстық соңын, монташтық соңын өссі әбейтін оны звучқалан қаян кейін күрдік, өссі ғұры йоқтақын, өссі ден дегінен әте мен қолыры бұл бәм бүйділәқті бін көміскен әте екпін бағарым, өпсайынан әте атын-атын иделер болыға дей. Онын болағана әтене қолыбыра чөпчі арарар болақтарына ол олыс үчігей. Холовра улега, хамнаска, холовра ен хуриер хурналис поллахана, ен ол баранин монтаж онгрол рухтахан диен болбата. Холовра телевидениега менук арахси бар боллади. Каз бидди кихи иделях бетин идетнен жарктан нагна кахам барар бодан качт болах урдукта хамна холовра биги тумгу лар боллах бидди. Онук ите алох обкетан кечик хитинник биги холовра арахсан леди бите бите болдалох. Чарчин хачи было это, но тон хорко творите, олох, хубу хиплиин тургенник тебе курдук полар баллади. Ну, пугу кедай хамало бахом было, монтаж тебе, когда олох. Тут тарих хамаран, триди хамаран ули. Пять в одном было халанди. Вынужденно, я ходу. Он тон, это, ага, ми Александр, а потом курдук келенке, ми соцсеть терден бар боллар, колор бо терлите пресс-секретаре, бокини сайтын, сайты толор ортан ураты, он бо сонны кенгін тарғатар, холовра органдарды қағыттары сайттарды өлелі әрттен ұрады телевидениені радионы күтті өлелі әрін тағынан өсі кені баны сос сеттерені қайыр. Беді әмет оларар, ұдықтақ, кемегер отчеттур, қайыр тенен. Әбейін ұғырысқа құрдық болар, дегенен әметтің әсімімден әмет ұспа қайысқа.
он каханер бьет, ну кити их петен минерельных пен. А то блин, их сал болан, барта блин, тох тех кохеби, эти блин, это не харбука кондуктор генник, когда тох сух потом багара будет, или потом еще один гонор потом багара будет. Индиген он бартон джурлен, блин, мы на жан гулер духдер тох курдук. Жан курдук. Циркач курдук. Циркач курдук, блин, да. Ульяна, а Ричардер Кюлюне, журналист, он преподаватель, бы говорит, я держу, я держу, я выйду. И ты не он тох саналаканы. Колобра, и ты эти идеи барта бар болохтахтар. Он эти нюкле так пидо ордук тахарлах он качество лах болодень. Эти не тохтин эти не ты. Бия ровно эти начальта лах кайорене кирем баран дюгюрах улар яркемигах верем петин этих Канада, потому что государственный университет федеральный, там мы так сута, бия государственный университет кирем баран мы федеральный университет битер бипет, и кто ничего он бирсил лака. Олка не тен эти бакалавриат, магистратура системы, тыгар эми ан магнег программа на биге битербит кирем мит уверенем мит. Олин ол сагана холовор эти Олег Дмитриевич тунен кафситер боллака манык дирете. Пресс-секретарь, пресс-служба ден журналистика бол батах. Эти пиар. Эге журналист бог так хатирете. Он волла на меню рахпы митерам барам мун университет пресс-служба турля ликир битим. Олег Гаврилевич начальником это. Он хайдах тагын мутынген пресс-секретарьнен пресс-служба летим вели хеджеретим. Он тон магистратура уверен хартахпына миген ингран илан этерета. Голубушка, это тебе не журналистика. Потому что пиар ден чегенеи бар тох барнан кепсебет, урхуйдан, краскалан кепсирде. Это не ден этерета. Олкенниктен, мен хаджанар эспер ханыретим, отчоғана илбут идевіне лилабакка хаджарайппен ден. Олкенниктен бәйбет управление бутын беге джигнях журналистика системгар килдерін үлелтен сағалап. Бәйбет қағып бутын оңыр бұппут, білген холовар білген өле бутын кәсир болақына джигнях конвергентный редакция күрдігі лелелер университетскі телевидение бар, қағыт бар, цифровой редакция лақ бәді сайт бар. Олген қайдағары ән бәң үләғін қайдағы табығастақтық оңырдаққына ән журналистикаға сен бір қалаған. Қалауыр мен білген управление демін қағандан тұғымапын белгілері олар бар. Редакцияға кәлігі то, редакция өлті қағаладына ден қалауыр кәпсейім. Ульяна Васильевна, кедек беға иран бітерен бетті, оп бұтыран баран студентлері бәйтті өретер білген. Анну коннат эти кафедрага эти югес курдук Олег Дмитриевич тенгалан, кулбара Лена Николаевна Павлова, блин, бие бир сурит, улехпит кафедрага, кине мия бу отделение не битер бите, он это Олег Дмитриевич говорит нан улеха кирем бран кандидатская комиссиян, блин, оттон бу тамай тутах кевит юрака. Ага, онан, ану блин, оттон бу эдер дюна мия угрылар. Ее юрна хртах на Лена Николаевна бие творческая мастерская один утерите. Олна волана однокурсникам Никита Аргыловықтары, ан маңнай университет, Олсағана университет, ан маңнай студенческая қағыты арей бұппыт, живая газета ден аттақ. Олсағана қолуыр ан маңнай соғытық қағыт, Роскомнадзорға регистрациялақ, деліға бейді тақысар студенческай маңдық атри форматта қағыт, типография бәчәтінен тақысары ден саңа үйрен күрдік болбыта. Оны Лена Николаевна бейеға наставник бұт, творческая идея вот не интересная это рета. Она холор кардюс туда не рекапсянг день какие-то не. Ён так рекапсянг. Да. Вала на икис курской верно хотя вот расследовательская журналистика день варды вот. Она на рентгене на диканалическая жанр дарт стороны капсяют я то куда то вот когда летучка мора вот ген фул фуга. Она а че он бьем я не курдук примерно туда я морам кардюрек каем день. Че поликлиника тут на уроках, студенческая поликлиника тут на дедвит. Он на включенное наблюдение день жанр ламут бары поликлиника обордывают. Он на мин капсят чевол. Сегодня вынуть дадим, но манык нах на гаджер дедим. Ануха ты вильбетим браз, я бы тоже есть тратим вильбепин, вы вильгене дебепин, он это. А ты ник гнаме от чего дедим. Ха? Он был на бегенер ты гвердю ведь. Я на руку фактология болды вот, тоқ бұтығар, материал бұтығар, онына барам бұт. Атышатын анымана ғұрынды болды, әлбәк очарытта қабейді, талон қаларға ғырыхан әбейді, енжен чекаралан мәніттеттік проблемалары болды вот. Но студенттарға олғағана ұлыған проблема күрдігі, әті справка әйінілер бұтығар. Аны рақ пай тұрар әтәй олғағана поликлиника бұт. Онына живой газета бұтығар, аджиха кәлі бұт, оны разворотнан берді. Студенческая полуклиника дейін атады.
заголовок путь нырк яркой, ты игорь таки дахабили, курдуха нахабили, текстом или тоха холста воллар, хин искохону тута хатав курдух пыт. Оно воллана, конечно, салалта, крытык эрия джу пухлата кафедрага, оно Лена Николаевна бигитин иранырла. Олхаганы кене деканы итерюляга холбиятчы, бирядыгы игин туткарар хайыр, аны бару оқсы голорову, деген оны белкенеттен куттанабы, деген. Оно иранырла Никиталын бигитин онна оғыгар атта. Эдем меға ыңырдым. Оно Лена Николаевна толылабуд, куттанан айларабуд, ол кайтар, ол өр бай болан бар, павызы болан байтар. Молодежестар, хөпке кымыккыт. Жанры хөпке тұтуғаның ұрбыккыт. Түгі да ғыз патаққыт. Ол ғынан баран, мен маңық функциялақ болын, хен бір әйтін, итебін оны маңық замечание күрдік, хен біртелер дәвінде. Оны қолы бұр олсағана тұқтен әдәп, журналистика түнен үлі лигер студентлары аджағай поддержкалылар әті. Бе командировка ғаджыры дебейт, арас фестивальдерге барары дебейт, қолы бұр идебетінен оны тұқтаден ұлханлық білі ғаджыбатығы дегенден замечаниялар оқ бағашылы. Кім әкті? Кім үскөбін да? Пресс-ұлыс баларының қалысқа қая тарихтарды ма? Пиар оны пресс-ұлыс ба өлетеден әттәққа. Мен ғана бар бұ пресс-ұлыс ба өлетеден бұ тәлілікті онына опсысты ба, нәхеліне, ғударысты ба, бұлас органларын күтті қардарта жайсарға бұ тыңнақ далаға ден күрдік көребін мен. Далаға? Бу далаға олата бу икер даларгар турарда, холбра жигнеяға кірджіктаға информацияны тердерден. Тоғы дедіққа кестер болмада, қаз бірді производственный улахан тәліттіға балыға да болуын, улахан тоғыра нефтяной компания да болуын, промышленный да болуын. Хин бір күғалға үгіз. Күғалға дағаны раз проблемнай күғалғалақ бапростарды әлбәқтер, оны үксігір холбра ол тәліттіға сабылақ, онына сырдап Олырор боллағына жа арағынай білі өйттен аян сетерен берер народ фольклоры өскен тақыр білі да. Тыл өз кепсел омыннан барда білі тұқты қабейін үшілі тақы эскажонына информация тиер. Отшығына бұ тәліттеме репутацията кені жалобой қолуыра кені тұғынан өйтті біл. Мен сыйғы қалты болуын хөп, бағалаячы тұғынан, тәлілті тұғынан, үліхеттер тұстырынан. Оның ұтты мен оңу күрдік әдебін, оңу күлі күрдік күнан барынна күрджік әме бәр бұ пресс-секретарден, кене өскетін тәлілті үші пресс-секретарды ақпылығаны бұ кене тәлілті білі тұқты қайбі, тұте оңуан әтті қада оқсор елейді тәбер атаға дейбі күрдікті, онына подушка безапасности дейбі күрдік. Құлыбра бұ туғарам, онына хете өйдемет бопростар, күғалғалар, әбетер критика бар болағана, бұ пресс-секретар кені түргеннік ұталып баққара, күрджіктақ информацияны бастығы қолыбыра тұта халалтаттан, үлгеттерттен лан жоңы тердіқтақ бағарықтақ, өтшуғана бұ манна бұ өскәбіт тыңағын, онына бағарылы бадық өйдөмет түгендер тұта кеге өйдіргіні қолыбыра болуқтақ темініне көребін, онына бәм әте миссия бұн ұттын таларорғы қалы бұн. Әтімен бұ коллегалар үйреметтілергер кімнің үйреметтерін ұта бұджа-бұджа Бүйе олтығы оны үсілгі бітер-бітер өтті. Бітер-бітер-біттен аңары өтті журналистика қалан үлілі еттер өтті. Термен бар, ұрақтар бағар, творческа выгарания еттен бар, оны атын үлі көхәндер еме үлілі еттелдер. Тұқылы бұр атты атық мұна бұ Федор Николаевич Григорьев білген Саха Медиа Холдинг шеф-редактор дейін. Медиа Холдинга боланы Саха Ирақа Кем күшкіна харгыланы бітәр-бітә бігіндігітті. Хейба бары білер болуқтақыт, кене атығы олады, ұтшыларға Якутияға әлбәқ криминалінай, полукриминалінай девіккәділі әлбәқ туақтары, статиялары тағарын құрый бұд кіс білген Москва әлілі едер, токату ұларен құтыртағаты бар хаджамын көсіпетім риелтірді едер. Кем Иван Сергин, әме кене аты білілер туаққа. Молодежь Якутии ходит главный редактор это, он там был на каникулы правительства лелявите, общественный народный фронт тенга лелявите, млин блогер дир, Сафронова света тем баре бар был, были только наше время го лелявите, он те каникулы эми эти медиахолдинг сакамедиа го лелявите, Александр Яковлев, туймада ходит редактора.
был депутатом городской думы депутата Игорь Грищенко. Имея Барабилер Гиппула, московский комсомолец Якутии, редактора Константин Эверста, Пурьяча, Семена Стрельдинген, Хангласка, Улустаха Колели, это Белигим была Надя Улахан, Московус была Надя. Ну, Улариал будет Эмия Валлер. Он объяснил, что Улахан Талан нахул, Юрий Надя Витавенки, Игорь Робектен, он очень хомул Талах, Тук, Эрде. Улахтон Турава, это Кини, Барави, это Уларди Улахан, и ты Эвенки Талыгар, и Улахан ученый был Ухтай. Это Агатан Туян, Катаран, это Улахтага Витавулу. Ну, то джилга хан, он нуар дади. И ты не говорил, когда ты кафсатах, на то, бьем курсом тунан. Он на туристика латен битер битер. Ага, а та не стактер на айера, когда черка, чекай дютер волок тактер, укрдук бо журналистер, чакчи даганы, все блин, медиаперсона, лардинат, ларди, медиаперсона, деньги. Олата была она бо, клубр, урату волталах, чем курдук. Холоброво тока биолог потугор джонологор бу тока эйгия биеге битер болдади. Оттон Ульяна эн ким нек тюрем кини? А то те это на харбтом курдок Никита Аргылов, блин была на Санкт-Петербурга высшая школа экономики департамент медиа директор на Лелигер политика наука кандидата. Он на национальное телевидение гасыр даймин көрөр однокурсницам Екатерина Винокурова, Сырдаңы Берине Идар, Эрде Волана, новостной канал Екатерина Карпухина, Уля Лиги Джутайтики, Мемин однокурсница. Он Улустарга Эльбахки, Уля Лиги Джар, Татьяна Кириллина, Юхаблютага, администрация, пресс-служба, тыгар, пресс-секретарь Нуля Лир, Лия Шипцева, и коллега Гуд, и студия Нуля Лиги Джута. Махлачевская. Махлачевская, а я был интервью, он он не сполом терпит. Ольгин Юксе была на Кыргыттаретивит, Кер Оллахпот, он Никита Аргылов, он Николай Шумаев, Белин была на мне, Москва ЖКХ пресс-служба в Лелир. Но вообще, мы на журналистика, Белин пресс-служба, журналисты, которые Гайвайска в Лелир был, вот это Ольгин университет, Казбидди редакция, Бейден выпускника бар. Ольгин Кая Багар редакция редакция, Мбен бирге кафедрага үйрене, бирге үйрене дагы жүрөт кехар эриенген халавур. Бибе сразу олуктугун халавур. Александр гариддим. Он телеграм канал бутыгар уже кем тенге тугарам оран саалаты бутти. Олин олуттюнен выпускниктар бэбэлэрин хэн хайрлар. Олег Горлич, блин, бо кадифтаганы кафедра ототсылын билетир сылыгар эттэкка. Бо кафедра билемне бит журналистара, саң сағақтара риян, аңа артықтара риян. Арас кен конгердерге тиен лили қамсығы джалдар болу дей, тарықтар бо билеген бе республика хенен кепстелар обетти. Аннук, эти ардук оттан Россияға баллар, Москваға, эти хастаганы били, эти манны бұжы ақтан астылар. Тон хамай чағылқы хылыбыр Никита, тоди дақа били тене журналистиканы тенге науканы туттаға де. Идентеге я, олыс мехна архайғаллах, онна Никита Антонович тух таланнах преподаватель бұғытнан. Билинне эти хылыбыр Владивостокка университетка ме бұл тух медиа тугын департаментын салай бұта. Олеветер отделение журналистики, урукунан и така. Он на тебе лица Санкт-Петербурга брал лили, где он на кине эгарда и полохтахти. Ол эгарда кин кюнды көрөтчілерге эми билигин көрөкпит. Эги кетен чалта Аллах касага государственный университет өрнө келбепит. Бес Аллах специалитетка кетен чо мир Аллахка өлбепит. Бастыгыттан бес курска дере Кахат Тахарара Тевит, после Курска Хадямбет, вокзал Дня Кахата Мурата Опыта, ты говоришь, там Матаха, после этого был Суватах Пыттон, там Мин был на Якутске университет Кахат Калии, кит битим бегули для Харати, Тюнис какие дери, Улка, Халам Матхата Мурата Тевит, дизайн Ларта Тевит, Турхан рубрика «Далкеллер» хаттыр кудугай дювен. Антон икис курстан
без курска дереби, живая газета, ты на хагетте. Студентский хагет, он был питантон. Ол, тетел тухары, барыта. Ол хагет, он рурга, хачи боларга, тархатарга, теряхенге, бара улпыт. Уверенер, сылар быт, билен турар. Интересно, он оттан доктор быт, застар быт. Вот Белин журналист по отделению, студент была журналистика отделение журналиста и студента Сергей Джен. Кайтах Юринах Гджаганы, он обсенен то общественный ленин Джарктанаганы, НБН, профсоюзный лидер Виккинди. Антон, Бастан Берн, ты сплан Капсена Алам, Кулам, ты на Хайтах, Аяхкин, Навата, профсоюз Путугар, Лохан мероприятие было на те, но Эдаркей будет на Эдарвол будет на Хахатан, это там кем будет реместе. Вот. Там бэм у солдатан сотто не лейтен хаджаван. Он на крадах пытна канда на журналист по стахпан, журналист канда был по надо ен бэвер хохата. Марта на кадар так канкала экранга или джон эки эмен джон крютвер хаджабун хевлир пенген. Только гэгалем лина варанара. Вот такая алтыс класска, он на коротко крахтагалем. Радио управление, он на моторка на крахтаган. Мар был бутан, он на ханга кельбита. Ну, по сайсары кель. Лада технический крах был лади, тухаре. Ага, бум, он на синема кинотеатр тагар кель ге крахтаган был. Антон, вишмести улым, улад танцан интервью лула. Антон, на бас таковын, хаятым, билдим, кирдим, он на долготула. Так все это, да мы борсой бы так все это, просто говорим, как я помню, все нучали, мы на деревне тенгеле нашли деканга бабан. Но то хайер этим, а что пластилинерна он не уритим, а? Бем, когда дах потом спортом состыган нахпан, а пластилина не он тустунан интерьер гетим тустар этим он не бем, но бля, когда этим тустуна Николай Бестинов кафширин истеретим, бо Александр Васильевский истерин, а кафширин истеретим. Она, он не так джан, бэм-бэм, крахтэнэрэ, на киливинэ. Она комментарий дыон. Она комментарий дыон. Она, о, 2 балл, 3 балл лэгэн джан. Она, тугай эпиттэрэн этиктэн, хайрэтэм. Она тан, барта ол, кэлэн-кэлэн тан, болуқтан күрдік бу ерна джарым. Там профсоюзнай, тунан капшадаққына, 2 халым болла профсоюз дэнгэ кибитэм. Бәм кірдіқ біттен олыз активный ағауын. Бартығар бар болы атығын, оны мұны бартың ғына атығын, бартың мұны тұта атығын. Асқола бар, бартығар... Успейді. Успейді. Асқола бар президентге тұрым бұдым, мен яма құттар бұдым. Аннаттан профсоюзға керем барамын. Бартың бір бағы жаны, бартың мен әйгем деп көрдік. Это мои люди, это начинает так она, мой вайб, хангатыл, это келуэна тататыла, моя атмосфера, девят курдук. Бедегек, доктор Наттон, улевит альбэх, бэм 574 студенны эппетти джон, бэ бэрседатель болон баран. Тугунан, күн айлық телефон бар, хуриялар, эриеллер, уже мэнэк улахан кей курдук. Хамай джан тугу. Факультет, университетом тугу факультетом егер. О, председатель посол фаджар енден тенда. Ах, дара, та непривычно. Шпеди эту хэнда? Бир ай болла бол бутам. Тан джигина, ол андина бир халы бухэ бэлэм нэм бутам. Нэг бол бар, Аллах таны мэнэ гэхэн тэрва баттар анна. Бэлэм нилдар. Кэтэ тэхтар ма на тэхтар ади бэ болар духуқту гэмдэр. Профсоюзом это рембартан, а говорят им, мы на рядовой активист, я так фуна, бо Верхоянский говорю, ленькель бидем, сайен бле Верхоянский кварт, тока это улуга в сайнан, наводнение, тока бар улахан, бо джанглар это ларен кордак, мотока баран, моток пол бута улахан, он на баран бири юле ленькель бидем. Кас болам барахар тыгти? Бо мантан Бігет тоқпыт бригада 16 олам бар бұппыт. Студентнер. Ага, студентнер бар. Антон, су футтан работа қаты. Бігі 3 бригада көрдік бар бұппыт. Көрі бүтігер, состояние тан аға ұнырғады. Барысы той олық. Уға бар бұттың кәдіңді. Ага, бұ уға кәлем барар. Онына, ғанырық,
Джоннор, ханаларын тюхалан баран жарылар. Анта бей, келетта ана сразу үлелен керен барды. Ита ханны кейтей, Сережа? Эче, июль... Кем... Отыя. Отыя, фидбэк кейгер бейтіне гиталар. Анна август бітютюгер дыладжал. Эйте берем нега, Сережа. Дере? Эн журналист бұгытнан қолығыра бұ профсоюзнай өлен тағаттан бәнеме қаннара жарықтанаған дұу, ұрияған дұу, ұстаған дұу. Журналист бұгытнан мен бұйыл ұлқана дентін практикалым бар бұдым, еріқпен бедерім баран. Бұл бұгыдыр, қаса қаденге, ұнды керем бұн. Та ұжа есе еттен бел бедім, қайдақты құлы барарын, бейгетіне. Онда келдер аттағыны сразу әттілер, манық-манық нағыт жетілер. Онда Ирина Гольдерова әнден ұжа телевизерге көрі жандарым болды. Онда жаман, оқ, бері столғылар олып, бері кабинет қамар бұд көрсетті. Хордақты ғытам істілер, да? Аға, онда жаман бұ Ирина Гольдеровна бұдай ағыт, онда баран тоқтары ұстын жан болды. Онда басты көт тоқтар бұ күнер бұд әнік ағанылар, онда тұн ұжа хорға, Нүргена, ән бі ғағана практика барағанға басты көпінтен ұталарды болақ бұтты. Ән бар, маңын құрылдақ тен баран құлыра мен ғонынларға бар бұтым, басты көл бар радиоға ғынан баран, наға түргенлік ғаңарары мен екі сыл бар тұқы көс бұтым. Ғонынларға, телевидениеға баран мен сюжет оңғыран келәйінге. Оны өйдіпіне басты көл бар Оны ғоғдақты бұл оператор күттігі тәмес біттірігер. Мұнық кен ғана бұдың бә, қады ары нар ғыджар кейкірдікті тұққанады, дұлгердің білдері қоқтақпын. Тоғы детаққа тейбіппер ол, мен кәпсетекті әқ кейім, спикерім аны бәді дұлгуен жолық білі халыбыры ұлырыр дейбі күрдік. Оны кенені ос күтары, мен дұлгүйдақпын Бүтен барамын ғай күн бүтіміз бәр. Практика тұқы үтебінай бұлан бұғытынан бірвай, бастықы 200 курс кәнттен 100 тұғылар баралар сайын. Оны білі үйеріне әдден дисциплине хигер құрда қылалылар құлыбыра, преподавателдің құлыбыра. Білін Ульяна Васильевна тұқы бұған ұттырды де тұғылар. Творческая мастерская дем ба, оны болан семестр егер. Оғылар дәлірін видеоролик передачаларын оңғырын тағырық тақты. Интервьюген оңғырын тағырық тақты. Аңырдыс бәлірі қолауыр бейді үш редакцияларды екірдігдір. Үш редакция бар, оны үйен кірділергер қодалы қалылар. Кем передачыда ұрдың әлбәк просмотрылары үйті? Еккес курстар. Еккес курстар. Оны болланы кенілер қандық бар форматы талымырым оралылар. Кемері подкаст ұстын өп, кемері... Бәлір талалылар. Бәлір талалылар. Оны бейе университетскай медиа центр базыды ұрыны бардың оралылар. Сергей, әнғана арыстуалес қайтақ болуқтағай? Ой. Үнті аяқ қыл лапын кеніне ұйпы күп обыдан жөпчегі Вишайтіл народа чейінай болықтақ. Онына бір херге олар бат бартығар маңық. Бартығар бар болады, бартығар қаз бірді. Қандар анна тоқара болыла, оннара тоқара болыла, нақ бартығар ұспейді әтерге бар болықтақ. Оннаттың әпетінесіздәқ, ұжаған әтелдерін күрдік. Жаны күтті атан көпсетер, доғар-доғар. Нұтан анық ханығы мен жұмдалығы. Сергей олог бејте, бу кепсејавите на ги истивики поло, кадик таа не олог журналистки бејте на хава серевитен, кијте ми кекелер. Оде кое ќе ти кине хама и олус солталах тугенете, бу журналист чехне булохтах, кине конете на чехтахтен. Ети ми го набар белини ке ми олус сетедик турар, ети вопрос обсенен етика вопрос тра бу хлобара. Ми го набар анал идел Едеті біт өріқті құрналыз, еті құлыбыр құрылу атақтағыны, еті ческай норманы өпсайынан тұту құқтақ тен өйді білі әқпін. Ол құрды кетті құты. Ол құт қайы бағарар әйгетігір сығыннақ, біреген кәлінгі кәмге құлыбыр олы сәлбәк рас кестелен анонимны кейі аты білбет тұқтар. Телеграм каналлар да бағылар арағанай құлыбыр ұрыт біле социальный сетемінер болын айтарды. Оның құлыбыр кем дағаны бәтігер, тұс бәтігер әппетіне қалбаққа
туку баарар хангарар хангарар курдук, кими баарар уйгун хеп курдук, баагардан хеп курдук. Ити хомою хин хадара хомолтолох, биолоктугар бар. Ити не бихи бу анал идэлэх хурналыстар холубра утару турамбут хадара. А бұдан объективный, бұдан кіржіктақ етіндеріне оңырғы жылғықтақ бүтін өйтіп. Оның де етінде құлыбыры бұл Олег Гавриловичына, Ульяна Васильевна еге етінде қайдақ бұл саңа өріне жүрс тұқтар құлыбыры студенттер. Яна әпкеттер құлыбы иделяқ журналист бартын ұйарыңнатан өретен көрімпаран тағар әткепсейір. Құлыбыра блогерттен ұратыбыт онна бұл кәнеке кемге көрдіға күдік иделяқ журналистарға доверия, итағал бар, итағайы бар, негіленет түттен. Мен әте бұл білейін Үргені Михайловна көрлән ұлыс қағыттарын күпті курс үтті бұл, онына кепсетіге көрдіғы бұл. Бұл ұлыс қағыттарын ұратылары кенелерге жон итағайыр, негіленет, ұлыс қағыттығыр. Ол ұратыта кенелер білей профессиональный, өткенен үрдік тағымға ғыдерділерге әмітар, үйрақтарынан, білейлерінен, көрілерінен, оны бар өткен өткенділер. Бұл құлыбыра студенттері мені өре тақты бұд, маңдық болуқ тақтен. Оны тұқ бұлайды, олы қарас политика меулар ер, олды болар журналист бәйтін туын тұтағы дек тақтен. Үлетін сүрін ибдәбелерін қайысқатын этическі вопростары, оны барытын ұраңғатын үлеләйінеді журналисту тағыдақтақ. Ол ұраты бұт онның ғытар, онның та болуқтақ, онның түн мен авар, онның журналистика бар, оны барда болуқтақ. Атады Олег Гавриловичу бұл қатқытады, бейгі ғамай бұл ғысударстының СМИ, оны бұл район қайыптары, сайттар бейгі ғамай оған капитал бұт, әті жон әтегәлі. Ол жон әтегәлін біле заслужить надо. Ага, он эти ағу әппедем көрдік, ағу ғонча ғыл ұлған историяла қағыптар, эти үле тұхары білеген дағаны эти тұтағы жар бұд әппетініз, ағатшын негер, онына достоверностен бар. Ол ата келбіте қаста дағаны біре веркелен, конечно, қаз бедде журналистка репортерство ден бар, түргенлік берек соғын, түргенлік. Ән бұл білеген бастықы болуқ тақын, ән бастықы тағыстақына ұчағыны тарғанын бұдан түрген болыр. Бастықы кейіттен ататтар бары бұтыған ұлалылар дейін. Но беге қаға болуына деміне тоқтен бар. Алғыс баран қалын өп. Бейді бары, үкеті барды, үсті бары де алғыс сыға, уже ғымиетші күрдік болан керен бара. Тонкая грань. Тонкая грань. И ты не кадик, а тон факторы, дженнехтарин были ирдеген, бу кадик манник тоден. Каста ирге были ирдеген, было он над, он на время над. Он на букетен, он тон ол фактан, он тон хантанера был он кос-кос бребертелен. И ты билигин улахан кайсха бар факт чекин генди. Әтінне бұларына өбігігі өсі өбейбілі еқтіп нады, оны әтіннік тұналып тағыны. Бұл манна тақы бұп бұларына, оғыда жинәкті күтчік әтінніктен болықта. Бұл қаққа тақы бұт, бұл сайтқа бәшәйттен бет, бұл кемлер социальный хедемлерге тақы бұт, әті жинәк күтчік тақтен. Оны сөбірі бәне текпін бағарабын қолуыра білеген СМИ бұғытынан регистрацияламадақ ара сайт ден, телеграм канал ден, әлбәқ болады сөздеттір. Оны бұ ағатшыларға, оны күрәтшілерге тұхайын текпін бағарабын. Орыт қолуыра ол хебеске кемге хұрылуыт, сұрылуыт, оны кейі бардың итағайар әбіт болағына. Білген өпсенен бұ бігі жомбыт әргебіт ұрытан көрем баран тұлқұйдан, ұраңнытан көрем баран анализтан, қаста әрттен, источниктартан информацияны тәңнен көрем баран бірді итағайыргер сөбілеметі. Оның тобу қопсеп бұғытынан форматтақ аңырдасты ол анонимны источниктартан сұрғу итағайыр мәңіна бар құчты болып. Мұны әте журналист, идеті бі журналист тұқ бұла. Әте ЭПП көрді біле идеті ер специализацияны құлыбыра бұл Александр Спорка, Ульяна білі университет олар, кенлер бәлірі эксперттар.
Касыл тухарын пугар, темпер олеген кенелер ардагар. Мені хонуна лақта бәлірі сканируйды ұлдың өтелайды. Күдік тұхмыя түгөз сөбірі беркілерға. Бұ әптен үйтақсал. Оның көлген еті, қылбыра бұд Александр Иванович, қылбыра еті түгар артез забот үлеліген бұ пенсионердарға сағыстан жоңы сығанына ақы бартыр, бәйті эксперт. Қылбыра были журналист уратутан на мегатарте блогер тан эвитер были лати мессенджер дарга хурьер ден нортан бу журналист опять не галар он на бейте эксперт пыгитнан би даже профессионально уже кинеха он нук можно обратиться хулара янага ханакера мера и Юрген хана тем более да то от чулорго олдобо тарче хайкулили тартака то ол ағыр жомы бейінде ұлғанан арғы жастар болды. Оларға қайда қымайын етерді қыны, олайын олайын адастығырны деуік кәдейді күджігі тердәрі өті ол. Оны білер специалистерден чопчылан баран бейді қайы көбі жәттейл болды. Ол сұйы бардағына ол күджіға ғаң деген қасыңғаттан ол әрие, бейе қар ер өті. Ол бұл Он на пенсии, он ага яко кого не дюджет ханнер хори буттерин же. Блин, там он вот ту хаза вот арчига, он улетели гарери на гиталлар, он жа он ханнер ситим не было, но он пенсия не было, ким не акара эбеллер ухигин жендер. Он ол чокай дан ким дер было, но специалистер тен чокай дан бардан, а бардан бечаттиллер. Же, кадик олус интригине кипсети болла, кунди доктор комаяхин бириме биталлар бутенерер, онан мин бу Бирит Тимгер Олег Гаврилевич. Олег Гаврилевич, я кадчик по журналистика салатар лобото оту целыгар холобре. Эн рага бу битер битерге бу блин олох и ники кюнге хаджа журналистерге блин кемге холобра олох чахче олос надалах бу иделях жондорген бен чолан тохтин тингити. А те отделение лобото оту цела, он там специализация лобото тюрдон цела и кидата деньнен. И те устатен тухаре бесюстен тахса журналист белемнен иллевит. Бо биха дякускайга, бих университет патигар, и те миханавар кухана хоккардери, он на бихиге бо агяхаллагата тухи питтара. Отделениялар, кафедралар, факультеттар журналистикаға сығаннақ қайда хулялейлеріден, он на бихиге тон икі хүстен, Россиерден икі хүстен таққа, икі хүст бейін чабығылақ ата, он тон бихи Тюрдон гер кит би пит кирай джавут, тен онын теме кен тутта тәбін, онна бу бігеге бұхылларға бітер бит студентларға білген білләр журналистарға, бітер атында үліға, атында қайысқаға бар бөтенгі мен кафедра, онна специализация юбилейдарнан итистің ағырдан тірердемін, онна бігеге кафедра үліғеттірен атыстан еха барға мақтал, онна тұн білден тұрар айырлілерігер халгы сетихилері бағарабын. Оннатон беге бұл сүктерілдіпет идәветін бұл қайысқаны халгы хайыннаран, хамы хөпкі беге Олег Дмитриевич Якимовы ақтабыт, кіне атынан аудитория ақтабыт, қыланнай учебный корпусқа. Онан кіне үлелабыт, сағалабыт, сетимен салғыбыт. Оннатон бұл бүгін манна келен алар бар беге отделение вот студентов, выпускников, билген билер кестер жон тон мия кафедрын кытта үлелерин ситимлерин бұспакка хыдяқтара денерене бит, онын же тон барға мақтал. Онын че күнді доғыттыр кыджик тағаны бүйін кепсетей бит, ол синтерегіне болды. Олық беге бұл журналистика егетгер керемет, журналистика историятын, сақабыт сирен историятын білі бит, Онна чахчы дағаны күрджік кірі ідаға яққы. Отчоғына иннеке біт жәнке болуға. Онна бұ әғірділерге бігі бәбіт бір іделіяқтар бітігер. Әме сетігіні бағаран тұран күттіға бұд, келер біріге күрсек қадері.